Midraş. Oğlum o ne? Adam kafası çıkardı. Ya bir siktir git, kim bu? Amına koy. Dolaşan. Sağ kutu. Sağ kutu. Allah nereden? Kim yazdırdı lan bunu? Bu çocuğu tecavüz ederim sana. öyle oğlum. Bu ne kanka ya? Rex'e Son bıçak falan de almış, şeyde, falan Rex'e de şeyde. Lover bir tane daha var. B olabilir. B'den Salağın. Elimde silah var. Elimde. Ha. Short var. Bomba burada. Oo. Arka geldi. Ne arkası? Çık. Yes, I'm the boss. Kanka. Bir şey. Çak şimdi. Oğlum ne oldu lan? Isırma geri zeka. Bırak aa! Ateş ettiğim yönde sağ taraf ya. Öldür. Adamın Öldür amına koyayım öldür onu. Öldür onu kafasını kes öldür onu. Ezez kafasını ezez gözünü çıkar ezez kulaklarını ısır. Kalk ayağa amına koyayım. Tamam, adamlar bizi orada zaten. Köşeye bir yere şurada da lan. Kocanı çıkart. FPP aldım, nasıl gireceğiz? motoru falan çıkar. Kanka bir can. Burada yukarı. What is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels. Kanka bana düşünüyor. Öldük ya. Bir canımız böyle mi gidecek? O ne o? 15 kaldı. Elektrik çarpacağım. Böyle mi? Oğlum çok vurdu lan. Oğlum nereden? Aynen golemi önüne geçtim ben takılıyorum. Sağ üst. Soldaki listeli bu arada. Geldi. İşte bu. İşte bu. Diyor yapıyordu. Anafor headset ananı sikeyim. Oklarınızı son boss'a kadar saklayın bence. Siyem kalsın. 4 deadly cohorts, axemen, crossbow-wielding mages, and elite marksmen hemmed them in from all sides. The axemen had to be the first to fall, their lines broken before the mages could infuse them with ancient empowerments. For if those barbarians were to be emboldened,
Not a single second would remain to escape the wrath of the mages and crossbowmen lingering in the rear. There was a grim flaw in the plan. The bolts of the elite crossbowmen possessed an unimaginable, devastating power. The entire unit was on the verge of being broken then and there, about to bear the wrath of those ominous arrows that stood ready to rain down death at any moment.